Çam ağacı ile orman gülü masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur zaman içinde, deve tellal iken, horoz imam iken, manda berber iken, annem kaşıkta, babam beşikte iken, büyük çınar ağacı ve orman gülü aynı ormanda yaşıyormuş. Büyük çınar ağacı çok kibirliymiş. Kendini ormanın en büyük ağacı olarak görür, kimseleri düşünmezmiş. Kendinden başka kimseyi sevmezmiş. Orman gülü çınarın yanında yaşıyormuş. Ama çınar ağacı onu hiç hor görmüyor ve duymuyormuş. Bu orman gülünü çok üzüyormuş. Gökyüzü kara kara bulutlarla kaplanmıştı. O gün de yağmur yağmaya başlamıştı. Orman gülü yapraklarını yağmura doğru uzattı. Üzerindeki büyük çınar ağacı yapraklarının ıslanmasını engelliyordu. Oysa orman gülü su istiyordu. O da bütün bitkiler gibi suyla besleniyordu. Yaşlı çınar ağacı o kadar büyüktü ki kökleri toprağın altına öyle çok yayılmıştı ki bütün suyu kökleriyle topraktan alıyor ve orman gülüne hiç su bırakmıyordu. Orman gülü, yaşlı çınar ağacı, yaşlı ve büyük ağaç, ne olur bana da birazcık su ver. Topraktan köklerimle alamıyorum. Hepsini sen içmiş oluyorsun. Yaprakların o kadar büyük ki yağmurun üzerime yağmasını engelliyorsun. Gövden o kadar kalın ki, güçlü ki, güneşin yapraklarıma dokunmasına izin vermiyorsun. Orman gülü o kadar çok üzülmüştü ki başını öne doğru yavaşça eğdi. Orman gülü, eğer topraktan su alamazsam beslenemem. Güneşi göremezsem güçlenemem. Ne olur bana yardım et çınar ağacı. Yoksa yok olup gideceğim. Burada solacağım. Bir daha da nefes alamayacağım, dedi. Çınar ağacı orman gülünü duymuştu. Büyük çınar, ben o kadar büyüğüm ki kıpırdayamam buradan. Sen git kendine başka bir yer bul, dedi. Ama orman gülü kıpırdayamıyordu ki. Kökleri toprağa sıkı sıkı tutunmuştu. Çınar bunu anlayamıyordu. Orman gülü, yapamıyorum çınar ağacı. Ne olur bana yardım et. Çınar ağacı bakmadı bile orman gülüne. Orman gülü günden güne güzelliğini kaybetti. Herkesin hayranlıkla baktığı pembe yaprakları bir bir soldu. Bir gün dayanamadı ve boynunu büktü. Bir daha nefes alamadı. Bütün orman buna üzülmüştü. Orman gülünün dökülmüş yapraklarına baktılar. Herkes çınar ağacına çok kızdı. Çınar ağacı hatasını anlamıştı. Fakat artık çok geçti. Zaman zavallı orman gülü solmuştu. Çınar buna çok üzüldü. O böyle olmasını istememişti. Orman gülüne kötü davrandığı için çok pişman olmuştu. Çınar ağacı, keşke bu kadar kibirli olmasaydım. Orman gülüne kötü davranmasaydım, dedi. Yaptığı hatayı anlamıştı. Bütün ormanı da bir daha böyle yapmayacağına dair söz vermişti.